Longlo ma ko? Longle tiko jo. Nang longlo ma ko, Kengtong? Longle tiko jo. Avedetlo tiko jo. Angbong dong dam lap ai ma ko. Oi ko. Jo. Longlo. Longle. A-ok tong avedet ne pini. Kengtong. Oi. Pu kalilo ko. A-ok ma angbong dam laplo bon. Son ajat bon ko la. Nang nangkom da lapu suntuk ra da. Lapusi le pu ko la. Ante lake ho. Lake ne parhi poti. Ante ne dak bitekang ko pute. Oi, to, to, to. Choi plok nai bo ko. Cholo tiko, cheplok jong oi to. Choi cheplok oi to. Thalang de. Nang hung ko ho. Jo pan pen de. Pulo. Jo pan pen. De ho. De tiko. Suis, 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 huis, arhiana le dang. Longlo ma ko, longlo ma ko. Longlo bo ko. Longlo lang ko yo. Suis, suis, chunoi, chunoi. Bumai ko. Longle ni ko yo. Ave ma. Ave. Bisra ko, dak ho. Dak ho. Oh, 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 oh. Dak ho. Oh. De, ne dak ho ko de. Huis, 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 huis. Bungoi, bungoi, chulo bo. Longlo ma. Longle ko yo. Hoi ko Kengtong, dam ma. Mo. A-ok si kejok lulo ko la. Anton kok ningje choplang te a-ok ke. Da. Oi. Dam ma. Kevanglo, kevanglo. Da, de kethurlo. Ajo. Oi, ko bebe a-ok le. Oi, chinghong nang de. Rang. Kevanglo. De kedamlo. Oi. Da. Nalo ne jarong e ho. Te, nang methang si kechepilo ke. Oi, oi. Da. Da. Kengtong! Kengtong! Oi! Ga, ok ri dunang! Nalo? Dak lo! Eh, thalang de! Oh! Paderi de! Oi, oi! Dah ho! Dam serak rang na. Da. Ande lo ma pima. Chola nang tokprok le vanlo ke. Ai ko monit kilu ta tokprok le vanve te lake arloso atum si kepon mati ko. O korjang atum adung jongsi ok ri dun pulote sok le si pon nangji. Korjang ta mali nangpiso nangthek-un longlok te bang e. Nang etam pu mat pu. Hai ko, nepiso atum aphan ke. Kado men a boyar iti do nelo ma ko. O ko nang pu hinu ni. O la ne, la ne chelaram lang de. Oi. Paderi de ando. Oi, oi, oi. Paderi. Oi, oi, nai hong de, nai hong de. Oh. Da ho. Sodun de lo ma pima. Da. Da. Da ma. Da, da. Sita edi, o korjang atum angno ok ri ahut hadi. Nephan sarmai pu nangthan piri de. Eh, nangthan pipilo tiko. Da ho, damle dam na. Dam na. Korjang atum adung ke ta ok ri de. Da, arni ta thetang lo jo. Sita sarmai pu nangthan piri de. Than thelo tiko. Da ho, dam te ong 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 nang ke. O korjang arje ke mi adung damlo te hadi. Abang pen plung ko. Eh, kalang ma ko. Ing, lapen te hadi. La kephen ta men prupik. Eh, ko ingim longle pinlang ko niki. La anto ta kalilang. O korjang arje keme keme atum ke hadi. Anap ta dokpik, dokpik. Eh, kalang ma ko. Chuntung, ong ko niki. Churi tu nang de. Da, da, da. Ok ri ning arong idi.